Hello, hi, lawm leh pualte, hiai ka YouTube channel ana subscribe te leh share, like, comment chih khawng hon na bawl zelzel te tungah kipahthu kon tun masa hi. Tuni'n a, a chituam deuh dingin a, i pau a, pau nak i chih i na zat sek a om a, huaite laka ui chih a telna hi tamlou en le uthuai sa hi. A khatna dingin a, bang i chi dia leh, ui meikang bang chi ni aw. Ui meikang bang kichi bang genna hiam i chih chiangin a, ui hi en leu chin om velvul tangpi ahi a, khenkhatte kual khinkhian mahleh leng, singtang bang a kha mei kiang a, tak tung a mei awi chiang bangin kha uite'n kha hong awi tei ua, votsa in phalbi lam chiang bangin a, a mei uh kha chin hon tangsak ua, vut lak bang a meiam bang hon sukha in a om a. Huchibang a om chiang a hong kang nam, a kang gim bang, amah mai chia nam, ahihkeileh a sa pen, sa a hon sak chiangin kha, thakhat in a hong ding khia in a, tai vulvul, kipei vulvul zen in a om sek ahi. Huai bang deuh in a, ui meikang bang i chih chiangin a, mi hi vulvul, om kinken theilou. Vok mei chia kipek leleu i gen bang deuh a kha, mi om velvulte genna kha, ui meikang bang kichi deuh tangpi ahi. A nihna dingin a bang i gen dia leh, a nihna dingin a, ui amah luak a kik nawn. Hiai pen ahihleh ei pau kia hilou in a, namdangte bangin leng nei ua, hileh i gen himhim dia. Ui in hi en leu chin a ui ui a lim loulou chia nam siasia bang leh duh zaw sop hileh kilawm a. Ui in kha thil kha a hun tawk theilou tampi khong nek chiang in a, a sunglam in zoulou i chi hiam a, hong luak khiat hun om ahi. En leu chin na uite uh bang khen chiang in a, huchi na mu om ngei din ka gingta hi. Huchibang a om chiangin kha, huai a luakte mah aman kha en in chin, a den mah chi hon ne kik zel ahi a. Huai apan a hiai pau nak hong piang hi ngei din na i gingta a. Hiai na gen nop tak ahihleh, kua hiam in a a deihlouh sa luak bang a paihkhiat a om sa hi napi, a deihlouh sa hon deih kik chiang hiam, a thugen sa zuk kik hiam, ahihkeileh hoih a saklouh sa bang a hoih dan hon gen thak i chi hiam a, huchibangte tengteng a om chiang in a, ui amah luak a kik bang in a a kitehkhin ahi. A thumna i chi ding a, a thumna dingin a bang i gen dia leh, ui ngol gam phut i chi dia. Ui hi gamlak a vak chiangin a, en dedet khollou, tai vulvul, tai vulvul, a tuahtuah phuphei chih dan bangin a om sek a, huai tehkhinna kigen hi dingin a i gingta a. Ui ngol gam phut, ui hai bang a, gam tai gam dian, huchia ma sawn. Mihing in a hinkhua a gel detdet khollou, maban bang a chi diam chia, tulai pau leh second thought nei khollou a thil sai a, a gen a, a hih chiangin a, huaite hi ui ngol gam phut a kichi mai ahi. A lina dingin a bang gen dia leh, a lina dingin a, a lina dingin a, ki ui veih phawk chi ni aw. Ki ui veih phawk i chih chiang, ui apan a i zilkhiat a ngai nawn a. Ui in hi veih khong a san chiang kha, a ui ui a nam siasia bang za thei chiang in a, ui hi a tangpi a gen in gamsa teng lak a dingin a, thil gim zakna a nak tungtawn a kha hat pen pawl ahi a. Huaiziakin a za pah a, midang tengteng zak mai in a, a veih gim za ahihman in a, huai a ui pen koi lam om hiam chi'n a, chi'n a nam fukfuk zen in a, a khen chiang bang chiang kipei kual zen in a, a hong kipatna huai a uihna lam a toh lam hi ven maw, huchia kihei kual zen khop hial in a, khen chiangin a a om ahi. Huchibang a ki ui veih phawk i chih chiangin a, mihingte kua hiam in a, a hihkhelh hiam, kisuanlahhuai thil a gen khak hiam, bang hiam khong diklou deuh hiam a hih khak chiang bang, a hoih lam a hita leh leng, bang hiam a hih khak chiang mi in a, thei nai kei leh leng amah kiphawk pah, kize phawk pah, huchibang a om chiang a kha, ki ui veih phawk kichi dan ana hi ahi. Tuni'n a tampi i gen kei ding a, hiai teng chauh i gen ding a. Tawmchik gen himahleh hang, na etsak suaksak manin a kipahthu kon tun a. Na na subscribe khak kei leh, ana subscribe a, share, like, comment chihte hon na bawlsak dingin a kong thum ahi. Maban a, a hoih zaw, a nalh zaw, piching zaw i hih theih kal i ngak lai hi. Om nuam phot ni le, bye bye. Tua paunak i gente a thei pen i hi tuan kei a. Huaiziakin hichi zaw deuh hilou hiam chi i om leh hiai a nuai a hon gelh khe dingin i kingen ahi.